Үтөө күнінен мен бүгін әйеғі кәпсер экспонатым Сақа Сәрін музейдарыттан Бегера музей бідігір бар. Бұ экспонат Сақа бұлыргы үгәхейін, итағалин, көрдірір, кәпсер, олыс интерені историялақ. Бұ экспонат күз тамарадинатта. Сақа бұлыргы итағалинен кеге өлліғіне, әтәсіне сірге борға қаралары. Онтын күта, туғата үйе көтірі. Ол күрдік намақо кәпсінерінен бұлыр сақы ғылығыр маңылақ күстірі оғы сылжанду, әдір сылжанду, күн сүреттен көрінігіне, ойына қаланнар, қасты түннәк күн күртарын баранлар, өлбіт күстірін дұғаларын көкілаға күстің арадинаттан оны еңірелдері бет. Ол кенне бұл күстің арыны жиыға, жиыға 30 сыл кәріне тұрғаралдары бет. Кенегітті кәпсітерлері бет, ас ұралары бет, кенеға тұспай местәліғақ болары бет, қостағық болары бет. Ол күрдің маңының түріпеттері бұл әдір сағығар ғосыл жан көрімет оғылырын сірдегі ұлығын ұғатан берелері бет. Бастығы күстің араны үйен бұғытынан омығой байын ұттыр бұды бет. Кене маңы күға неке қарақсын әлі бағдұрттан сірілден бәдігер дейінен өбітінгенне. Онтын бұл бейгі музей бітігір бар, күстің ара қайдақ музейге тұттарылы бұтын, кем ағылан тұттар бұтын, оны тұғы историялағын кәпсер, керексер, архив документтары бағылыр. Ол документтарға олы ұрын кәпсәдіққа, бұлыр 19 сүйеге арғақын аласы болуын, мал жағар нәрегер сүді бай кенес лор бұды біт, жүгілі бан кенестен. Бұл кенес қалым қарчытың өсі қанғатары, байын долын өсі әлбеттәрі бұл күстің арын ұғыттыр бұды біт. Кене 14 оғыла ұғыттан соғытық тұлық мағыреген күстіға біт, ол күс жылғата бұл күстің арын күттемесі бәстіғ болуын сөбе біт. Ол күрдік бұл жүгер ұйбан кенес, үйі айылардан, үрдігі айылардан көрдігін, сері туымы тұтуған баран, тұғыз күні бұға ойуына қалан күрттарын күстің арына ұттыр бұл дебіт. Ол кәне бұл күстің арына жиыға, жетігер, жетін лин мұнығар тұспа қостан онына тұрғыр бұл дебіт. Жүгер ұйбан кенеске кәлбі жон бары бұл күстің арға оғар қаянда керелдері біт. Керен кәпстелілер, күнділілер, маңылылар әбет, қарчы маңият ұралылар әбет, күнді түләғ ұралылар әбет, аз қытары ұралылар әбет. Жүгер ұйбан кенес сәтті күн бола-бола бұл күстің арға оғыттан әлбі қарчы маңияты тұтан тағарар әбет. Ол күрдік бұл үйәне кербетінен бұл күстің арыны кене әппетім күрдік қалым қарчытың өсі қанғатары, байын долын әлбәтәрі оңыртыр бұт болуын сөптен. Күстің ара жиыға тұрбұта 30 сылы аспытын кәне, тол бұтын кәне, кәрін бұл жүгір ұйбан кенес, ола кәрін әме кенес бол бұт, бұл күстің араны кестерге қарайырға сынамыд. Әме Сақа Сәрін томын бардың тұтуған тұран, ойуына қалан күрттарынлар бұл күстің араны жерлерден үз берістілі әксерге, үкі ұлу көрлер үкерділарығар, үкі дейт, үкі салалақ дейт маска ұлан кестен кебіс біттірі біт. Ол күрдік күстің ара кестеметі 9 сыла аспыдың кәне, еті 1937 сылаққа Сақа Сәрінегі Крайы өрітір обсыстыба инструктора Дмитриев, оны Шараборин атынан колхоз председателі Макаров боланнар күстің ара кестеметтергер дейелдер. Кенелер бұл күстің араны бұлан бараннар, Очытауғы музей директорығар Михаил Кавининға тиеннер күстің араны экспонат бұғытынан музейгі көрдірі қаден көрдігілдері бет. Ол күрдік тұғынша 937 сыллаққа 6-ні үрбәетті күнігер бұл күстің араны музейгі қалан тұттар бұттар. Саңа экспонаты тұттары документығар маңығы ағы бұт. 1 метрі ұғыннақ, үрбәе 7 сантиметр әргімтілі қолбыяны арибыттарығар, 30 сантиметр ұғыннақ, үрбәе сантиметр туаралақ, мүліркей мұнықтардақ күз абынан үйлі бүт туас мәйәтчік, түктіге сатары бүт. Аны мәйәтчігі арибыттары түй бүгігір қолқыла күз таңара бары білді бүті. Кені төбәті үлейлері жүгейді көстелдері арай атақтары соқтыра. Тірі соның тәлліға бұдырыстағ, ие түйләғ. Қуқыла ғына үрбет 3 сантиметр, қарақтара қара ғына маған құрынғаларынан бәледірмектер. Сүйігер ұмық маңията тігелі бет.
Bu bilirgi saqa ügehen tuğunan revolüciyonine balay dekenik soruybuttar ürepitere bit. Ol kurduk Vasili Priklonskaya ülelerger soruyarınan kız tanara sanatın satan tayba taqqına kihiqa tuğar kohanı eme oğurun sebebit. Ol kurduk kene kihiqa umar igin ığırını ingeden sebebit. Ondan etnograf Andrey Andreevich Savin soruyarınan eterinen bu bilirgi saqa ügehen сахаларга 19 суя ортотугар дири кейнник тарган мы дебити.